... Maria Subbio... ...com'è la propria pesce? Ragazze, figli e ventre non... ...perché stasi? ...a un bravo ragazzo... ...giovane, giovanze... ...giovane quando... ...sai un figlio di tre pesce... ...mamma tutta invidia... ...però bello... ...quello là che lavora con Nicola nella concessionaria... ...con lei... ...e Nicola... ...e Nicola... ...è Nicola... ...vì, la sul letto mi dovevo fare... ...praticamente... ...Nicola... ...Nicola... ...Nicola è il marito di Sama? Sama... Ragazze... ...valle di gruppo... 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 ...allegria, qualcosa buono... ...baila tu huevo... ...allegría, macarena... ...è... ...macarena... ...è... ...macarena! Grazie. Cremino, oggi il cremino, mamma dammi il cremino, mamma... Mamma, oggi il cremino, mamma, mamma... I Dio I Dio I Dio I Dio I Dio Pregano Sogno Sogno Sognino Il mare si è sbagliato Scopriò Il mare si è sbagliato Mamma Basta, questo non lo voglio fare più, no, basta dina nanna, dina nanna, ti culla il mare, ti culla il mare, ti culla il mare, ti culla il mare, tutto intorno, strazio, schiuma, tutto quanto, il mare, il mare nero, il mare nero, tutti, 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 non aspettare che finisce già un pranzo e non finisce, si scadreva, mamma, mamma, scoglio il mare ghiardo, basta, Rivoglio l'acqua, che sapevi tu, silenzio e luce, entri scivolando, sopra, a tuo lato. Gelato al cioccolato, tu sei quasi amato, gelato al cioccolato, gelato al cioccolato, dolce e un po' salato, gelato al cioccolato. Dalla notte che mi avvolte, nera, come la porta degli impianti, si sta meglio, per incontrati a tua vita e tu stia, per la mia anima infugnibile, la mossa veloce degli eventi, non m'ha tratto smoscia un grido, pensata a sangue dalla morte, si è piegata la mia testa, di là da questo luogo di ira e di lacrime, si staglia fuori l'orrore della fine. La gabbiana comincia a beccare forte e forte per la dolbella, becca, becca, sempre più forte, sempre più forte, chi io sto beccava, chi io sangue scendeva e chi io desidero si mangia tutto quanto mentava. E all'epoca il viso, si toglie il mare e se la soffoca e la dirà. Uno e due, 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 uno e due. Uovete il braccio come per volare? Ok, va bene, va bene. La mia amore al tuo sguardo, mi spiace, mi calda. Ciao. E' un'allenato. E' un'allenato in주는 Grazie a tutti Grazie a tutti